Kumana na ngusanĩsyo sya itheka kĩlĩonĩ mbunge kya Mavokoni ila syĩkinyĩte kwa ilungu iasa, ekali ma kĩsio kya Mũlinge Scheme kĩla kĩ wodinĩ ya Mũlolongo Syokĩmaũ nĩmekaĩla silikalĩ kũlikĩlĩĩla na kũmetana na mũtandĩthya ũmwe na ũla meũweta ta wĩ na mũvango wa kwosa kĩtheka kyoo kĩla mekalĩte kuma mwaka wa 2016. Ekali aa meelesya ta mataanengwa notisi ya kũthama, na yu mũtandĩthya ũsu ta ũendee na kwĩkĩa wiio wa ũkũta kũthyũlũlũka nyũmba syoo vate na makwatĩanĩo maĩlu. Daniel Mwongela nĩ mũandĩki witũ. Ene nthĩ aa melesye kana methĩĩtwe mekalĩte kĩsionĩ kĩĩ kya Mũlinge Scheme kwa ilungu ya mbee o na myaka 10, na yu mena kĩũũyũ kĩnene nũndũ kĩtonga kĩmwe kyambĩĩisye kwaka ũkũta na kũtilany'a itheka syoo katĩkatĩ, ũndũ ũla ũendee na ũmaia mũisyonĩ wa nyũmba syoo kwiĩwa na kũvetangwa. Silikalĩ tũtetheesyei, twĩkalaa vaa, twateeiwe mũũnda, na tũkililye tũilyĩ kũũ twooka tweekĩĩwa ũkũta katĩ. Yu twĩ vaa tũkyanganyĩkĩte, kwoou twĩ vaa twĩ stranded, ona syana iendaa sukulu, na tũyĩsĩ twĩĩka ata. Silikalĩ tũtetheesyei. Tũitetheew'a mwa na tũyaanewa notice, tũyaaĩka ata mwa, silikalĩ tũtetheesyei. Tumeuziwa mashamba na hatujui tuanze wapi na Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala meekaĩla mĩvĩa ya silikalĩ kũlikĩla katĩ na kũmatetheesya, meũweta kana o na kĩthito kyoo kya ũtũmĩa nzĩa sya mĩao nĩkĩvw'aa ũkũthangũka, nũndũ ethĩwa ũkũta ũũ nũũmina kwakwa, nĩvatonyeka ikavetangwa mĩtũkĩ. Nikiona hii ukuta, hata nasikia na tense, by the way. Tulikaa huku juzi, tukaona tinga zimekuja, tukaona tumeanza kuwekewa mitaro. Tulikuja huku 2017. So mahali imefika, tumejaribu ukuta isimami na bado sisi tuko ndani. Hatuoni msaada. Mahali imefika, hatujui tunaenda wapi na watoto wetu. Hawaendi shule, sisi wamama hatukuli. Wengine wanahara, wengine wameanza kubleed, wengine leo wamefaint. Hapo ndio tumefika. Hatujui tunaenda wapi. Yaani, nimechanganyikiwa, tusaidiwe tu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ.